Yn y canol mae Edge. Gweld bod Flint a Rediad. Y ddau dirwyddo o'r dirwyddion dros y haf. Flint, cam i fewn i'r cwrt. A Darlington, Darlington yn ergyd! Darlington, heibio'r postyn. O, Ashley Morris, camgymeriad. Sam Phillips, yn tynnu ddyn ôl. Darlington. Wel, wir Darlington. Oedd hi'n gic hosan, braidd. Clayton Green. Gwrth ymosod, nawr mae Twomley a ras. Howard yn ei ddilyn iawn, Twomley. Un yn erbyn y golwr. Lewis Webb yn gosod ei hun yn dda. A Twomley methu cael y bêl o gwmpas y golwr mewn i'r gol. Twomley. Green yn galw am y bêl. Twomley yn cario. Cael y cymwrth oedd Cummings, tu fas ydde, Cummings. Cummings cyfle arall nawr. Y croesad yn dod fewn. Ac Owain George! A gŵr o Aberystwyth tymor diwetha yn sgorio yn erbyn nhw tymor yma. Ac yn distewi cefnogwyr Aberystwyth. Gôl gynta Pontypridd o'r prynawn, gôl gynta Pontypridd yn uwch gyngor Cymru. Cummings, post y pella. Ac oddi ar y llinell. Cummings, roi'r pwysau. Ar y golwr, galw mychreuwyr i fod lan. Mae yna perio cryf yna am lawio. Sadler ymlaen at Amon, mae Twomley a Rediad yn gofyn am y bêl. Gwasanaeth yn dod gan Amon, sparhau y Rediad i'r canol. Ben Amon! A mae'r bediad gan Webb, ond rhyw ffordd mae Aberystwyth yn dal dan warche. A Ben Amon yn llwyddo i wyro i fewn. Wel, blerwch yn y cwrt gan Aberystwyth. Webb yn llwyddo i gadw'r ergyd cynta mas. Ond methu cael gwared y bêl. A mae Ben Amon yn dyblu mantes Pontypridd. Unwaith eto Twomley a Cummings sy'n sefyll dros y gicrydd. Cummings! Am ergyd gan Amon. Yn taro trawst. Taflad hir gan Thorn wrth i'n agosau at 5 munud ola y gêm. A mae Aberystwyth wedi gwyro i fewn. Mae yna lygedyn o beth i gael. Darlington yn tynnu yn ôl. Howard yn gofro croesi ar y cynnig cynta. Litchfield yna. A nawr Lewis. Lewis yn oedi. Lewis yn mynd. Heibio'r postyn. Wel, Lewis bron a 2 pwynt yn iliadau ola'r gêm. Mae'r boys yn hapus iawn. Mae'n tŵn bach o pwysau off y sgwyddau. Mae Rediad galed, dyn ni yn dod, felly o'n i'n gwybod y pwysigrwydd o'r gêm yma, felly mae'n gred i ennill. We had a couple of chances early doors, and then their 3 best chances came from our corner, now free kick. So it's just like lack of concentration in there. We played some really good stuff without creating. I think second half we kind of dominated the game. The comedy of errors, the second goal, and it can't help at this level. We're giving too many silly ones away. And then not scoring the other end. I think we dominated possession without creating as much. And at the end, yes, we threw everything at them, but shouldn't be in that position before. Andrew, first goals of the season, first point of the season with a win, and how happy are you with that? Yeah, of course, really delighted. We've believed in what we're doing. We knew it was going to come. We knew obviously Aberystwyth was going to cause a lot of problems because the way they sort of put the pressure on our box. We had to defend that at times today. But overall, I thought, we deserved the win overall, yeah.